Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Manusia di akhirat akan geukumpulkan lé Allah bersama ureuëng nyang dia cintai. Man tanda tanyoe cinta keu Rasul, harôh taikuti sunnah Rasul. Mungken taturi teuh sunnah Rasul meunyoe hana tajak beuet, hana iéleumé. Inoe keuh fungsi iéleumé untuk mengantarkan geutanyoe agar bersama Rasulullah. Sebab deungon na iéleumé tanyoe ka taturi teuh nyang geupeurintah lé Rasul, teuh nyang geularang lé Rasul. Watée ka taturi, deungon talakukan hal-hal nyang geupeurintah lé Rasul, mengakibatkan tanyoe cinta keu Rasulullah nyang akan mengantarkan tanyoe bersama Rasulullah. Man pakon si ureuëng beu-o jak beuet, padahai cukup mulia iéleumé nyan. Beu-o jak beuet nan tukon penyebab beu-o pertama, karena perkara pertama yang diupayakan lé Iblis untuk ditalbis. Talbis nyan meunyoe basa Aceh peugapu. Untuk dipeugapu dan ditipu tanyoe manusia lé Iblis, awwalu perkara pertama that adalah ilmu. Pakon Iblis program pertama jih iéleumé untuk dipeugadôh bak manusia? Karena iéleumé cahaya. Ketika manusia hana lé cahaya sajan, hana deuh geubeda lé teuh nyang brok, teuh nyang beutôi, teuh nyang gét, teuh nyang salah, teuh nyang hak, teuh nyang batil. Maka program pertama Iblis mengupayakan manusia agar menjauhi ilmu. Karena dengan manusia nyoe hana lé iéleumé, Iblis akan leubeh gampang mengajak, menyeret manusia kepada jalan yang disukai lé Iblis. Maka hanjeuet keu hireuen. Di meunyoe na ureuëng tanyong pakon maté tapeugét beuet, beu-o ureuëng jak. Karena tiga that usaha dari Iblis untuk ipeubeu-o ureuëng bék tem jak beuet. Ipeubeu-o ureuëng untuk menjauhi teumpat beuet, menjauhi majelis beuet. Malah geupeugah lé Imam Suyuti, Imam Subuki, bahwa pintoe pertama, pintoe terbesar Iblis menggoda manusia melalui kebodohan. Manusia ditamong lé Iblis untuk goda manusia rot kebodohan. Sebab nyoe na iéleumé, watée digoda lé Iblis, na peunangkal istilah jih. Walaupun hana jaminan bahwa adak kana iéleumé pun bisa kadang-kadang tergoda dengan godaan Iblis. Tapi lebih gampang digoda ureuëng nyang bodoh ketimbang ureuëng nyang na iéleumé.